Waishilizi watukufu wahe ze mbawa za matangazo zilio hundani ne zilio pvondze, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Ntusa, na salamu ho dju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni hawa jimla, ivumao harumwa entsi yahatru ho nyontsi. Mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntusa, na salamu ho dju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Ntsihu zindji za waza rika upumzike na riredjei harumwa yeze habari zahatru za Komori zaho usiku wa leo inu, mada ndraru ndo zipangao. Ledjeleho laheze habari zahatru za Komori zaho usiku wa leo inu mfumoraru, tarehi 15 yaho mwezi wa me mwaha 2023. Ye sirikali ya daula pvala yahima ihimi, Rais Azali Assoumani, ene sirikali yahahe walawa na ushindzi uhusu ye opération Wambushu. Kotsi laho wa Komori, kotsi lahe owana mawatwaniya wahe yontsi holiho. Nde azma Rais Azali Assoumani yairenga ha uharaya ya ukaya kapvatsi Mkomori ulio harumwa lesiwa la Komori la Maore udjo pvahiziwa kamkate udja harumwa emasiwa ya Ngazidja. Le suala linu, e sirikali, le suala linu, e sirikali yahahe randzi ndaiho Paris, yakatrendelewa ne mkalimani wahe sirikali, ujumbe mahususu wakawatrendelewa ne mkalimani wahe sirikali, mdjomba Houmed Msaidié, nana ye waziri wahe za habari za ndani, ne waziri wahe za habari zo pvondze no mshirikiano, wareme wo mhono wahao hula tabu dju Paris, hawonesa wazungu ya ukaya ye opération Wambushu ikao ndo mwayiazimia nyinyi sirikali ya Emmanuel Macron. Sisi sirikali ya Komori yatrendelewa ni mheshimiwa Rais Azali Assoumani, kartsuiona maslaha, kartsuiona mwafaka no wa Komori wariruma, warinika entsi, ritrendeye. Kwatsuiona maslaha ha ukaya ngiyo ajali mwaho wa Komori ye opération Wambushu. Badi udjisa, badi udjisa owatwaniya uwo, ze kalima izo, we sirikali ya Rais Azali yatsuhenda kinyume naye. Sha hama nde namna Rais Azali Assoumani yadjitamka ha undro, ha ushujaa, ha biswara, na maarifa na akili harumwa ze mbawa za matangazo za kilemengu, hasubuti honesa wo udziro wahe délinquance ya shima harumwa lesiwa la Komori la Maore, ya uka e délinquance iyo yotsi dhwamana yahe sirikali ya Komori. Imsihani ho ntsingoni nyinyi wa Farantsa, nyi ndo madhwamana wahayo. Badi udjisa Rais Azali Assoumani, ze kalima zahahe yazitekeleza. Omfumo ralanu wo hudja harumwa ze mbawa za matangazo zidisi wo ulemengu. Umoja wa Afrika, madhwamana wa Umoja wa Afrika, le bara la Afrika la rangi la ya wandza, wafurahi ze roho zao ya uka hakika leo Umoja wa Afrika utrendelewa ni nguzo ndzima mengoni mwa ze nguzo za Umoja wa Afrika, Rais Azali Assoumani. Izo kalima, basi. Kalima Rais Azali yazitekeleza harumwa ze mbawa za matangazo nkuu za kilemengu, zithubutisha o ulemengu wahe le bara la Afrika, ya uka kweli leo ele bara la Afrika lihundru mdrume shujaa maarufu watwaniya wa utrendea ele bara la Afrika. Yapvo tamam, tamam wadjau. Tamam wadjau hukaya Wakomori wao wadjifereshea. Wadjifereshea ha mara ya pvili. Ukabandi hari karitendelewa ni mwongozi, Ali Swalihi Mtsahiwa. E Komori ifurahi yontsi piya. E Komori inu kundo ikana mavushe mema. Rahundani pvo pvondze. Rais Azali Assoumani haka hudja omwezi wa mai unu waho maha 2023. Yathubutishe o ulemengu, yathubutishe o Wakomori ya uka kweli ye ndrume mahsusu wa Umoja wa Afrika, ye mndru wa utrendeya Umoja wa Afrika, ye mbaba wa kweli wa utrendeya entsi ya Komori. Ze siku zize hidja ndrabo udjitenga. Ze siku zize hidja ndrabo udjitenga. Nyi Wakomori nyontsi piya mwaishiya ze ndrabo za pangaliziziwa hunu nele patiko la ndrabo la pangaliziziwa hunu ke sirikali ya Rais Azali. Ihuzu ye madji. Emndru yadjo trende yashemeze handani ndami. Emndru yadjo ka hatrende hashemeza ha handani ndami. Enge sirikali ya Azali ika isubuti ipvwa mwaha. Enge Rais Azali Assoumani haka hasubuti hapvwa mwaha. Uhusu omuhima ne nkodo ra ikabili inu baina hatru no Wafarantsa. Basi emndru yadjo ka hatrende hashemeza hakoza ndami. Siku zi ha undrabo. Siku zi ha undrabo. Siku zi ha undrabo. Bo Wakomori. Siku zi yadjo ka hatrende hakoza handani ndami. Haka mi ndo wa handani na kabili. Ye mbwana inu, ngasina mezi miraru ya kamili mkama ngasi pvanu. Ngariwanao ne Mfarantsa. Karidja tiyaga. Karidja tiyaga. Yapvo ngamwamini ya uka haina mwana Mkomori uliyo harumwa ye dunia. Uhusu emirongozi yahangu ya leo inu. Ro wanishiliya opvanu no wadjo ka unishiliya. Ngwadjo uhakikisha ya uka hakika. Karidja dja pvanu ridje rimtriye mafulera Rais Azali ne sirikali yahe. Ridja pvanu ridje riwaunge mhono, wariunga mhono. Ridja pvanu ridje riunge Rais Azali Assoumani ne sirikali yahahe, riwaunge mhono, wariunga mhono. Hauka pvanu waka urunga mhono sisi. Ngarambao ndo. E sirikali ya Rais Azali, na Rais Azali, waka hudja waunge mhono ye shabakati la internet ya. He namna sisi, rarongoleya Wakomori. Hauka, si karidja ka udjirongoleya. Rika urongoleya Wakomori. Rika uamini uka izo raka hamba harumwa emezi miraru ya kamili mkama inu. Uhusu ye mbwana yahe opération Wambusho inu. Rika uamini uka izo raka hamba. Rika urongoleya Wakomori. Twayib, rika urongoleya Wakomori. Sha ngamwonao uka ye siasa iliyo Komori, siasa ya ndrabo. Siasa ya ndrabo ngamwonao bo Wakomori, uka wadjau siasa ya ndrabo. Manotable watukufu, watrendeziwa ne siasa, haurumilwa, maulamau watukufu, watrendeziwa ha siasa, haurumilwa, ya uka, namhime mrenge ze media, mwambe uka Rais Azali ne sirikali yahahe, wahuzuye matshi, wahuzuye masiwa ya Komori. Msiwono pvanu. Rindazazi. Rangaliye madzina yahe maulama, riangaliye madzina yahe manotable, watrendeya ye mouvement ila, hauka ila mouvement ya ki opposition. Sha ila tsi mouvement itsahao amani harumwa entsi, ila tsi mouvement itsahao udzima harumwa entsi, sha mouvement ya utriya nkodo harumwa entsi, na sisi ngasi pvanu, karidja dhumaini ritriye nkodo harumwa entsi. Karidja dhumaini ritriye nkodo harumwa entsi. Ridhumaini riziye ye opération Wambusho. Izo ndizo rahima pvanu mezi miraru ya kamili mkama. Sino wananyasi wahe Facebook FM. Sino wananyasi wahe Facebook FM watrendelewa ni Ubeidillahi Mshangama. Sino wananyasi wao ndo rahima pvanu mezi miraru ya kamili. Rahanka. Rahima rahanka. Nge wo ulimengu kamili. Nge ulimengu kamili. Ne madéputé wa shifarantsa. Ne Sénat ya Farantsa. Ne ze mouvement associatif za Farantsa. No Wakomori walio Ulaya. No Wakomori walio hundani ze société civile. Wahima wa. Wakaushangiriya mba, wakaushangiriya izo shabakati la internet ya, bimaana wakaushangiriya izo e media watwaniya, yahima hunu masiwani, yahima yafalikiye nkodo inu. Rais Azali haka hudja yatukuze o Wakomori. Yatukuze o Wakomori yene sirikali yahahe. Mwono hamiso e sirikali ya Farantsa, itapala ikantsi pvontsi, itsaha Ifanya ze pression zontsi pia. No ihadisi ya ina isirikali ya Komoro. Marahaba. Marahaba mwanama Fakri Mahamudu Mradabi. Marahaba mwanama Houmed Msaidié. Marahaba Dhul Kamal. Marahaba mbaba Beno. Marahaba. Mdjibiza Wakomori waelewao ze ndrongoo zinu. Mdjibiza Wakomori waelewao ze ndrongoo zinu. He namna mwahima. He namna mwahima. Muhimi ndro djambo rahima ndro. Muhimi ndro djambo rahima ndro. Sha raha enkodo kaidjahisa. Vous êtes sorti héros international. Vous, Monsieur le Président Azali, et votre gouvernement, vous êtes sorti vainqueur, héros international. Masha Allah. Masha Allah, Masha Allah. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Raha enkodo kaidjahisa. Hauka ngeladhimu wa Mohamed Said Salim Dahalan. Ngeladhimu wa Mohamed Said Salim Dahalan. Yanunuziwa yaswali ze rak'ataini za mdru mdzima. Rak'ataini za mdru mdzima. Ndizo Mohamed Said Salim Dahalan, dhwamana jimla waheze port za Komori. Iladhimu yaswali swala za suna za mdru mdzima. Ili yahime ndro nda ine ekipu yahahe Ndzuwani. Ili yahime ndro nda ine ekipu yahahe ilo Moroni, harumwa ze bandari zahatru. Haukaya ye opération Wambushu ifu. Ye opération Wambushu ifu. Rirari ya kafubiti. E opération Wambushu ifu. Bwe Estella Yusufa. Ye opération Wambushu ifu, bo Mansour Kamardine. Ye opération Wambushu ifu. Échec yaho wa Maore. Wadjikerehereo ya ukahari wo wa Farantsa. Échec ya nyi wa Maore mdjikerehereo ya ukaya hari nyi wa Farantsa. Nyi tsi wa Farantsa rahana wa Mwali. Nyi tsi wa Farantsa rahana wa Ngazidja. Nyi tsi wa Farantsa rahana wa Ndzuwani. Hauka sisi ye masiwa yahatru yo mararu yao, ravumbwa yao. Si wendji hana nyi ha nationalité za Shifarantsa. Ndrahafu. Nationalité za Shifarantsa. Ndrahafu. Si wendji hana nyinyi wa Maore. Owa masiwa mararu walio Maore, walio harumwa lisiwa la Komori la Maore. Wa Mwali, wa Ndzuwani, wa Ngazidja. Ngwao wendji rahana nyinyi wa Maore, mlio Maore. Apvasa. À l'heure où nous parlons, nous sommes très nombreux. Nous, les Comoriens des autres îles, de trois îles, nous sommes très nombreux que vous, les Mahorais, à Mayotte. Nous sommes très nombreux. Nous sommes le double, quitte même le triple yahe démographie iliyo Maore. Na kapvatsi Mkomori wahe masiwa yanu yo mararu, Mwali na Ngazidja na Ndzuwani, udjo pvahiziwa kamkate apvaha bo Mansour Kamardine, ngamhambiyo. Bo Mansour Kamardine ya uka kapvatsi Mngazidja hau Mmwali hau Mndzuwani udjo pvahiziwa kamkate ya fakula hondziani na shati la nkudi, mumtriye harumwa meli mdje naye wonu masiwani. Impossible avec le grand I en majuscule. C'est la fin des haricots, c'est la fin des clandestins, c'est la fin des soi-disant clandestins aux Comores. C'est la fin des soi-disant clandestins aux Comores. C'est fini. On va pas en parler des clandestins. Ça y est, c'est fini. Heni Mkomori ulio Maore apvaha, no djo ndjia Maore hapvasha kwasa kwasa, handjia Maore apvaha, ngudjo nikwa séjour yahahe, yakaye Maore, yaenshi Maore. Nyinyi wa Maore, kamtsuenshi hana, kamtsuenshi ndro hana sisi rilo hunu Ngazidja. Kamtsuenshi ndro hana si. Emana she isiwa sha Maore shienshiyo ndasi. Ndi ma professeur. Wasomesao harumwa ze collège zilo Maore, ne ze lycée zilo Maore. Wa Wangazidja na Wandzuwani na Wamwali. Nde ma instituteurs, wasomesao harumwa ze école zilio Maore, wa Wangazidja, Wandzuwani, Wamwali. Nde ma infirmiers, ne ma sages-femmes, ne ma docteurs, ne ma médecins. Wapviriliyao wafanyao hazi harumwa lesiwa la Maore. Sho nde shatongeza ye Maore ye ntsi yo ambao Maore. Ndo Wangazidja, no Wamwali, no Wandzuwani. Bo Mansour Kamardine, bo Estella Youssoufa. Isho nde shatsongeza na mke hashiri na mwende mwabuwe zitswa zahanyu. Mke hashiri, mdjuwe ndro. Yauka emana e Maore ivumbulwao, nde masiwa mararu yanu, Mwali, Ngazidja, Ndzuwani. Idi nimwesheleze zeni mbapvi. Ye avant notre indépendance. Avant notre indépendance. E capitale ya Komori ika ndahu? Ika Maore. Ele nonga mdjo kaudja mwambe nyi kamtsu faisait partie harumwa archipel des Comores hindri. C'est du n'importe quoi. Wo uveke, hauka nyi maveke. Nyi mwa Maore, nyi maveke. Sho nde shatsongeza. Ndjelezao he namna iyo. Tsi nda nyi wa Maore pia. Wangapvo wa Maore wasoma, wadjuwao, waelewao. Waelewao, ndo ndro ya ukaya. E Maore, yo ya Komori, wadjuwao. Sha e apvasa, bo Mansour Kamardine. E apvasa, bo Estella Youssoufa. E apvasa, bo Darmanin. Vous allez faire quoi là ? Vous allez faire quoi ? Vous allez chier où ? Où vous allez chier ? Où vous allez chier ? Mafitsi. Mafitsi. O Wakomori wahe masiwa mararu, Ngazidja na Ndzuwani na Mwali, walio Maore apvaha, ngwadjo unikiwa ze séjours zahao. Et on va vers une annulation du visa Balladur. On va vers une annulation du visa Balladur. Iyo tsi loi. Iyo tsi loi. E visa Balladur iyo tsi loi. Idje ike ngidjo kaudjuwa ike kerarilwa, no hata loi yo udjo ubadiliwa. Nous allons vers une annulation du visa Balladur. Parce que iyo nde yatia ze problèmes zinu zontsi pia. Rimwambieni kaya. Nyinyi wa Maore mlo Maore. Emba maesha myenshio yahemba eresa. Yahemba eresa yahanyu. Yahemba eresa yahanyu. Sisi rakubali ye masiwa yahatru yanu rabaki hunu. Ngarienshio ndro raha nanyi. E vie yahatru yo ndjema raha ne yahanyu. E vie yahatru yo ndjema raha ne yahanyu. Nyinyi wa Maore mwenshio emba iza eresa. Mnikiwao no wazungu. Ikao izo ngazilawao harumwa ze ambassade za Shifarantsa zienshio hunu. Emba iza mwaye mwelewao izo iho. Il faut mwelewe. Il faut mwelewe safari ya leo inu ka. Sisi problème rakanayo, rikautsaha mwanamme shujaa, maarufu, wa usubuti yahime hosoni mwa ulemengu, yarongowe. Rimhundru Rais Azali Assoumani, rimhundru Rais msubuti, yasoma. Rais msubuti, yasoma. Wa usubuti yadafiu ye masiwa ya Komori ha ustaarabu sha tsi nvu. Na apvo ye militaire. Na apvo ye militaire inu hadjo djahamba uka ngamandzo ndrumio na nvu nlo nao. Sha isho yarumia uhindi diplomatie. Opération Mbushu, ça y est, bloqué. Rimwambiani zo ndro. Na mdreshela mbapvi zo ramwambiani. Mredjei harumwa ze archives zahatru. Rimwambiani ukaya ye opération wa Mbushu inu, hoshinda ifanyishihe, Wafarantsa wapvehe magendarmes na mapolisi, wende wadétruise, wadémolisse eze région bidonville. Iyo hofanya ite orenge décision iyo, ngandzo ike wakubaliana damu ne sirikali ya Komori. L'opération Wambushu, sans l'aval du président Azali, c'est l'échec. L'opération Wambushu, sans l'accord du gouvernement Azali, c'est l'échec. C'est l'échec. Le gouvernement Macron ne peut pas organiser, orchestrer une opération Wambushu sans l'accord du gouvernement Azali. Sa, iyo, ketsutsaha mndru yake cartésien, hau yake Pythagore. Iyo, wo mna hisabu mtiti, na hisabu mtiti, mtiti wa mndru uyelewa, ya ukaya, kazina humkinishiha. Eka Mohamed Said Salim Dahalani, dhwamana jimla wa heze port za Komori, haharaya, hamba, kana ubuliya Mkomori utsina makaratasi ya Shifarantsa, yasihe harumwa, yatrendeziwa na zikabaya, yasisiwa harumwa ye port ya Mtsamduni ya Moroni, yapvo basi. Na wafanye izo wadjo kandza wafanye. Ne wende wado renga, mana ngwaona ze hélicoptère. Hau wado warenga wandru wawatriye harumwa sumare. Wenda uwavurizo baharini, iho rike kari waono. Djizi wafanyao, walona ze sumare zahao, wakantsi harumwa ye mipaka ya heze frontières za ye bahari ya Ndzuwani na Mwali. Watsambazao ze kwasa-kwasa ha upvendza. Izo ngarizidjuwao. Ze kwasa-kwasa zifanyao ze naufrage harumwa ye bahari ya Ndzuwani hwenda Maore, zila kazitsu fa madji, hata sababu maludja na bahari mbi, zila ngaziusiwao heze sumare zaho Wafarantsa. Donc, yapvo ritsaha rike hashiri, rizambe ndro ya ukaya Rais Azali Assoumani, we ne sirikali yahaho. Ngasina izo rihuremao, we ne sirikali yahaho. Ngasina izo rihuremao, ritso uhukubali, we ne sirikali yahaho. Sha zinu, zinu, zinu. Rihwambiya uke sirikali yahaho idémissionner. Hosoni mwe maesha yaho wa Komori, e sirikali yahaho ngasina maha mili ya kamili idémissionner. Kaitsi. Wa Komori ngwadjilelao, wa Komori ngwadjendesao. Ngwaendeswao ne Rahmani Rahimi, ne Rahmani Rahimi nde endesao wa Komori. Izo mbi, sirikali yahaho kaitsi capable ya ubaliya wa Komori. Izo rizamba, ngarizambao. Raha karidjabadili. Sirikali yahaho tsi nda iyo. Sirikali ya maha mili ya kamili yafashili. Sirikali yahaho ilo na maha mili ya kamili yafashili iliyo pvontsi. Lakini, eka ndele suala lahe opération Wambushu. Eka ndele suala lahe opération Wambushu. Ngawe mwanamme shujaa maarufu, we ne sirikali yahaho. Karina udjwa uhiba hasana. Karina udjwa uhiba hasana rihubohe izo wewe wafanya na ndo ushujaa wafanya. Ngawe mdzima harumwa le bara la Afrika maraisi wanyongo handro. Wanyongo handro. Ikao izo wahamba. Izo wahamba juzi pvanu harumwa Le Monde. Udarongowa shabakati la internet ya. Ulatsi ORTC. Le Monde. Izo wahamba wadafi wa udzima wa ye masiwa ya Komori. Warema ye opération Wambushu. Wasiliha Emmanuel Macron ne sirikali yahahe. Waira pvontsi. Zila kapvatsi raisi wahe le bara la Afrika linu yapvira pvanu yadjo hundrana ne langage diplomatique ila, yairongowe he namna ila. Kishujaa maarufu. Huwaradhi bo Azali Assoumani. Huwaradhi, uhamwa le dziwa, kudja hamwa la mfu. Kudja hamwa la mfu, le dziwa wahamwa. Le dziwa lahaho wahamwa. Kudja hamwa dziwa la mfu. Lika udja rihunge mhono, ngarihungao mhono. Rihwambiye uka elaha, ekodo kedja isa. Umjarada wa Ayman. Mwana Mvuvuni yafariki ngasina takriban mezi miraru pvanu. Rimwambiyani ukaya esha tsongeza kahufa. Zila hadisi za twabiya za widzi, nde zasababisha le kafa yadjirisiwa lo ho gendarmerie. Yauliliwa ho gendarmerie. Karidja samihi omuulwawa wahahe ho gendarmerie. Baishe ukaya haka mwidzi. Izo ngazisi clair. Karidja samihi uka mwidzi kadjangwa yaulwawa yafe. Mwidzi kadjangwa yaulwawa yafe. Harumwa sharia, she nde sawa entsi yahatru. Yo nde mana riharayao. Sha ila dhahabu, ila dhahabu. Yakautuhumlwa naye yauka hende havunzu daho. Baadhwi yahayo isa yahandiso parisiwa. Na baadhwi yahayo, ngapvo mwana Mwikoni, na mwana Mvuvuni waheya ho magobani, ngasina takriban mfumo pvanu, ngaridjo humnikani windji wa maelezo, uhusu enamna edhahabu iyo yagamatiwa. Ne namna owandru wao wanazidjana, mdzima Mwikoni, ne mdzima Mvuvuni wagamatiwa wahezwa ho magobani. Hata sababu nde dhahabu. Ituhumulwao ukaya, yaka ajali wa Ayman. Ye opération Wadjau ya Nasra Mnyanyuni. Karidja irantsi. Djau yakaya ye hakimu wa matafiti yanikwa omdjarada uwo, imana de juge d'instruction, nge à la vitesse supérieure. Hakabili wo mdzo. Pvanu rizambao ngapvo commission rogatoire. Zatiwa ndziani, hahwe habesheleya Nasra Mnyanyuni, haka haishiliwa. Harumwa enquête administrative, harumwa enquête ho gendarmerie. Nasra Mnyanyuni haplacewa en détention provisoire. Na izo yahamba piya hasite wandru wendji, havumbuwa wandru wendji, no wandru wao raha kwadja ishiliwa. E hakimu wa matafiti ngutsaho haina mndru ikao Nasra hamvumbuwa, miongoni mwao wandru warumishao harumwa ze banki. Miongoni mwao wandru warumishao harumwa ze banki. Miongoni mwao wandru warumishao harumwa ze meki. Miongoni mwao makomersa walo ho ndziani. Miongoni mwao wandru wendji ikao Nasra hawasite harumwa ze déclaration préliminaire zahahe. Ye hakimu wa matafiti hadjusa wo mdjarada. Windji wa maelezo ngamdjo hundra ze habari izo ngaridjo mnishani ana kwa ana haka riredjeyi. Tsena pvo riredjeyi, riredjeyi na nvuu, nvuu zindji. Rikautria nvuu. Carottage, ribali ya carottage. Yahundruwa emidjarada. Omdjarada wa Nasra Mnyanyuni. Karina uchililiya, itsi mpaka emadhwamana wastahiki waishiliwa, wadje mbeli zahe mahakama. Emadhwamana waliyo ho Banque Centrale, nge ladhimu wadje mbeli zahe mahakama. Emadhwamana waliyo BDC, Banque de Développement, nge ladhimu wadje mbeli zahe mahakama. Emadhwamana waliyo harumwa Meki Moroni, nge ladhimu wadje mbeli zahe mahakama. Emadhwamana wahe Exim Bank, ngandzao wadje mbeli zahe mahakama. Kaina ukiri, ye opération ila ya organisewa ni Nasra Mnyanyuni, yangamiza entsi, ribuliye nafasi. Ndasi, haundani, kamna udja urenge ntsi, mndru ipasi pande. Dje namna leo ye madhwamana wahe ze station za mafura za Komori. Ye madhwamana wahe ze station za mafura za Komori. Sisi rebaliye magari yahatru ridja harumwa ze station za mafura, si karidja rado kopa mafura. Retao magarini hatru rerule. Reredje ntswa pvili hawe ntswa raru redja relipva. Heni mndru uko bala le gari lahahe, yo henda pvo station, hende ha parke, hatriniwa ye mafura halipvi. Enyi, nyi ze bari hindrini. Oko windji wahanyu nyi wedzi. O windji wahanyu. Nyi madhwamana wahe ze station. O windji wahanyu nyi wedzi. O windji wahanyu nyi wedzi. Ana mnadje mdjoka hwenda harumwa hele shirika la hydrocarbures. Mndru ena morenge mafura mwamba ngamdjo uredjei ntswa pvili. Ngamdjo uredjei ntswa raru. Kamna udjo unikwa mafura mwatsu ya hula. Na owedzi wavundza le shirika la hydrocarbures. Warenge mafura wenda zao. Wenda wahuza, wafanya djeza he ntsohole ya ONICOR. Warenge ntsohole wenda wahuza wenda zao. Namredjeze mapesa, namredjeze ze mali zahatru. Namredjeze ze mali zahatru, ba nyi wedzi. Kamna udja urenga entsohole yahe maraya, mwende mwahuze mbali mapesa mwende zanyu. Kamna udja urenge mafura yahatru ya hydrocarbures, mwende mwahuze mbali mapesa mwende zanyu. Esi isi rilo ne magari rungo hudja. Wo station, harumwa ze station silo djara renge mafura hanyu rende zatru. Eshaka. Keno kiri. Thumma keno kiri. Eni mndru yandzo ya instaurer widzi pvontsi dju pvanu. Ndasi. Hau ndaye. Eni mndru yandzo ya instaurer widzi harumwa entsi inu. Ndasi hau ndaye. Tosa na salamu dju yahanyu ala baraka.